Nasaba makkeda gurutta Kali Sidenreng, itu yasengnge na passidekka tellu. Pappalomo dalle, pappalampe sunge, pattolak bala. Dan betul-betul itu tolak bala, Pak. Engka nengka wettu, Pak, puraku massempajang subuh, ada pelepasan jenazah. Wettuku jokka, Pak, engka tau koro wettue macai ku parkir iko yolo bolana otoe. Karena pada saat itu, Pak, ada rumah di situ, katanya rumah ini dijual. Nero le rissengnge, Pak, ko engka bola melo ibalu, berarti de gaga tu lise'na koro bolae. Dan apa yang terjadi pada saat itu, Pak? Nabampai oto iyaro ibu-ibu, naseng to mana je iya, naseng de gaga Pancasilana. Sisenna lo pakedo otoe, Pak, tamaka ilaleng mattaksia, selepas taksia, engkana agaga wangkalinga maggalipoppo koro agaga. Pura te mattaksia, ternyata napassalamaka Puang Allah Ta'ala, Pak. Iyaro nangnge punna bolae, naparkir pema koro onrakku, ko pesai koro yolo. Ternyata engka anak sikola leppo iyaro otona, anak itu katanya reppa ulunna kasi. Oh, kuasana Puang Allah Ta'ala. Melo tongeng passalamaki Puang Allah Ta'ala. Inatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum." Kadangi muaseng makanja ri sesemu, tapi maja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Kadangi muaseng maja ri sesemu, tapi makanja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nenna tuda-tudaka, Pak, kotoe, aturung palika pusajja, oh, iya nannangnge barakka'na nangnge atukko melo massempajang subuh. Ternyata, Pak, engka doi ko kantokku, kuniakang memangngi tolak bala iyaro esso Jumae. Iya. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu e, melo lo sempa lo ajjamangnge lakketta itu hari Jumat, Pak. Iya. Ternyata napallicu-licu tu dalle Puang Allah Ta'ala ri tujunna itu esso Jumae. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi muayyidis sabirina bi'asisin nasri, wa muyassiris syakirina li hamidis sukri, wa muwaffiqil muhtarimi lil qiyami bi amri, ahmaduhu ala ma an'am, wa aslam fima hakama wa abram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ila akhir ayah. Sadaqallahul azim, maha benar segala firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama yang kami ta'zimi, kami muliakan alena tomatoatta, tomalebbita Bapak Imam, para pegawai syara, para pengurus masjid, tokoh agama, tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis ta'lim yang senantiasa hadir dalam setiap acara keagamaan. Nasaba iyeto je tu, Pak, ko de'gaga majelis taklim makemme acara. Betul atau tidak, Ibu? Bagaikan sayur tanpa garam. Dan alhamdulillah, Pak, saya hadir di masjid ini, sukkuru'ka makkada megamo tau cado-cado ri laleng bolana Puang Allah Ta'ala marengkalinga Isra wal Mi'raj. Nasaba magai kami melihat perkembangan Isra Mi'raj ini, khususnya di kampung kita di Pinrang, 50 mani je persen namiraja tauwe. Ya. Bahkan saya pernah berdialog, Pak, dengan teman panitia masjid. Magi je de tamelo mammiraja, Pak Haji, naseng mawata je, Ustaz. Kada kaga watangi nasengngemi ko ammolukeng mega, tapi ko ammirajakeng makurang ladde tau. Ya. Ya ko ammolukeng dena yang ollireng bekka babange. Tapi ko ammirajakeng siabbuni gora panitia mappammula lisse lettu cappa'na mattero sompa. Ya makura tau engka. Tapi alhamdulillah masigi taye, ini masjid yang kedua, beberapa masjid yang kami datangi, Pak, banyak jemaahnya, termasuk kemarin Takkalalla Barat, hampir banyak kalau ada acara Isra Mi'raj. Nah, salah satunya tanra-tanranna tu kampongnge mabbarakka. Ya, amin. Yang kedua, saya sampaikan panitia di sana, Pak. Kapang mupappesaui ammirajakengnge dari tahun ke tahun ke depan, dena tu gaga ammirajakeng. Ya. Nasaba magai, iyaro makkokkoe wita, Pak e, aga mabiasa napegau tauwe, itu mabiasa napegau generasi kita kemudian. Tapi ketika dihentikan Isra'ul Mi'raj, walaupun ini pelaksanaan Maghrib Isya, minimal, Pak, leipegau yasengnge Isra Mi'raj, nasaba hakikinna iyana penting ladde'e peristiwa perjalanan Nabi, nasaba narampe masalah sempajang. Dan semua yang sempat hadir di tempat ini, tennapodo nalekki adisi-disingeng Puang Allah Ta'ala. Amin. Salah satu bentuk syukur kita kepada Allah dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin, bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jamaah Isra Mi'raj yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berbicara tentang Isra wal Mi'raj, berarti kita berbicara tentang perjalanan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dan melanjutkan perjalanannya ke Sidratul Muntaha. Perjalanan ini, Pak, yakko akkaleng melo ipakeangngi ajokkangenna Nabitta, dena melo tama akkalengnge. Nasaba magai, dulu zaman Nabi, ketika kita mau ke Palestina, start di Masjidil Haram, itu memakan waktu 1 bulan, Pak, lamanya kalau kita pakai unta. Iya. Nah, sedangkan ajokkangenna Nabitta ini hanya 1 malam. Iya. Na dena melo tama akkalengnge yakko akkaleng tapakeangngi. Tapi yakko teppa melo tapakeangngi ajokkangenna Nabitta, keimanan yang kita pakai, tidak ada mustahil jika Allah yang menghendaki. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala ri laleng Korang malebbina, "Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun." Yakko meloi Puang Allah Ta'ala puelo siddi agaga, makkedami bawa Puang Allah Ta'ala kun fayakun, maka terjadilah. Ya. Momposi dipakkutana tau lisse makkeda, "Ustaz, aga jero ammula-mulanganna ero yasengnge Isra wal Mi'raj?" Engka nengka wettu Nabitta, Pak, akko tujunna Hijir Ismail sibawai amurena sappisenna Sayyidina Ja'far sibawa Sayyidina Hamzah. Wettunna nangnge ko Hijir Ismail, makkaliu-liurengngi sibawa Nabitta. Tiba-tiba ada malaikat Jibril, lo gettengngi limanna Nabitta, Ibu, nagettengngi lokko tujunna talaga air Zamzam. Apa yang dilakukan tadi ini Nabi, malaikat Jibril, naparebbai arona Nabitta, napuai arona, dibelah dadanya, dicuci jantungnya, dibersihkan hatinya. Ri tujunna talaga air Zamzam. Jadi di fase kehidupan Rasulullah itu, Pak, bekka tellu tu leipue arona Nabitta. Satu pada saat umur 4 tahun, mattengngangngi maccule Nabitta, Pak, sibawa anakna Halimatus Sa'diyah, itu kampungnya di kampung Bani Sa'ad, engka tekkoro wettue malaikat Jibril makkatenniwi pali-palinna Nabitta, naparebbai Nabitta, leipue arona Nabitta, dicuci jantungnya, Ibu, dibersihkan hatinya, memakai air Zamzam. Itu pada saat itu umur 4 tahun. Jadi, iyennangngi anakna Halimatus Sa'diyah lo mappissa ko indo'na. "Inna Muhammadan qad qutilah." Sesungguhnya Muhammad telah dibunuh, laiyuni Muhammad, Indo, laiyuni Muhammad. Ero nange Halimatus Sa'diyah, Pak, makkatenniwi cante. Naleppessang ero nange cante e, tappa lo mita Nabitta, de namarigaga Nabitta, maccaya lalo tappana. Namun Anas bin Malik meriwayatkan, pattette lipa'na tu Nabitta Anas bin Malik, Pak, 11 tahun, sempat nita arona Nabitta ada bekas jahitan ri tujunna arona. Dan betterna betul itu pernah dibelah dada Nabi. Itu pada saat umur 4 tahun. Pada saat menerima wahyu di fase kedua, pada saat diperjalankan Isra wal Mi'raj. Ajokkangenna Nabitta iya, Pak. Kami pangkas kisahnya sebenarnya ini. Ada beberapa titik yang disinggahi Rasulullah. Iya. Wettunna nang ero luttu ero bura'e, Pak, ero nenreki Nabitta, leisuroi Nabitta ko malaikat Jibril makkada, "Fasalla ya Muhammad." Leppako massempajang Muhammad. Jadi sebelum ada perintah salat untuk umatnya, engka memang natu sempajang maddioloi, Pak, khusus para nabi dan rasul. Iya. Purana massempajang Nabitta, itanai Nabitta ko Jibril. Makkeda Nabitta, Jibril, "Atadari aina bis salah ya Muhammad?" Missagga iye monre leppang massempajang, eh Muhammad? Aga pappebalinna Jibril, Ibu? Makkeda, "La Jibril, de kasi nawisseng." Makkeda Nabitta, Pak, "Haza Thayyibah." Iyana yaseng Thayyibah, akkono matu mallekke dapura Muhammad, akko tono matu hijrah, yang sekarang, Pak, dikatakan kota Madinah. Iya. Di titik kedua, jokkasi Nabitta, isurosi leppang. "Ya Muhammad, leppako massempajang." Mattengngangngi massempajang Nabitta, purana massempajang, itanai ko Jibril, Ibu, makkada, "Atadari aina bis shalah?" Missegga iya monre massempajangnge? Makkada Nabitta, Ibu, "La Jibril, de kasi nawissengngi." Pappebalinna Jibril, "Haza Madayang." Iyana yaseng Madayangnge, akkoni Nabi Musa lellu ko Firaungnge, akko toni kamponna Nabi Su'aib. Itu di titik kedua, Pak. Di titik ketiga, leppassi massempajang Nabitta dengan pertanyaan yang sama, "Atadari aina bis shalah?" Missegga iya monre massempajang? "La Jibril." Makkada maniha Jibril, Pak, "Haza Bitursinah." Iyana yaseng Bitursinae, akkoni siwada-wada Nabi Musa sibawa Puang Allah Ta'ala, itu tepatnya Bitursinah. Magi je, Pak, le rampewi sejarahna Nabitta, Isra Mi'raj menceritakan perjalanan Nabi, Maulid menceritakan kelahiran Nabi. Nasaba yakko issengngi sejarahna Nabitta, Ibu, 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 toga je to cakkaruddu. Pura mana muki manre? Alhamdulillah. Magi kita kupas tentang sejarah Nabi, supaya leissengngi sejarahna Nabitta, lepaccinrolangengngi lokko anakta, tanamkan pendidikan agama. Iya. Nasaba magai sangat penting itu, Pak, mendidik agama anak kita, apalagi di masa kecil, Pak. Saya mengutip kata-kata gurutta Ustaz Adi Hidayat. Aga nasa gurutta Ustaz Adi Hidayat, "Jika engkau mempunyai lima anak, minimal ada satu yang dibanggakan oleh Allah." Namo siddimi, Pak, anakta ko le banggakan moi Puang Allah Ta'ala. Jangan hanya kita bangga ketika kita punya anak hanya prestasi dunia. Jangan hanya kita bangga ketika kita punya anak mattuju jama-jamanna ri kamponna tauwe. Alangkah ruginya kita, alangkah celakanya kita setelah kita menjalan sakaratul maut, namo nullena timpa-timpa korangnge anak, de to nullei, itulah suatu kegagalan orang tua. Aga manfaatna, Ustaz, yakko punnaki wija-wija soleh? Ternyata anak yang soleh itu, Pak, mampu menyelamatkan orang tuanya di hari kemudian, khususnya para penghafal Al-Quran. Isuroni nangnge tama pakkapala Korangnge ko Puang Allah Ta'ala makkada, "Anta tadakhalal jannah, anta tadakhalal jannah," tamano nasa suruga. Iya nangnge pakkapala Korangnge, Ibu, de namelo tama suruga. Makkedai, "Ya Allah, Meloka kasi tama suruga sibawa to jajiangnga, Puang. Meloka kasi tama suruga sibawa to pawekke'ka. Niga naero, Bu? Indo'na sibawa ambo'na. Hadis riwayat Ahmad itu, 10 tu nasalamakkan itu para penghafal Al-Quran. Pekkoni pale, Ustaz, yakko lima mi sibola? Niga bali bolana nassabari makkapala Quran, "Man dalla ala khairan falahu ajru mislahu," bali bolana to tu matu najallo, Ibu. Ya, itu para penghafal Al-Quran. Makanya anak yang soleh itu, Pak, ketika orang tua itu disiksa di alam barzah, dalam satu riwayat, perjalanan Isra wal Mi'raj, ero nangnge malaikat Jibril dibentangkan itu, Pak, alam barzah, ero Nabitta nitai lapong tomatoa le calla ri laleng kiburu. Jaji ero nangnge mattangangngi le calla, Pak, mappesau ero paccallangnge. Makkeda, "Lima taqifu min darbik?" Magi nappesau paccallammu, malaika, naturi mucallaka esso wenni? Makkeda nangnge malaika, Ibu, "Kaifa yadribu?" Pekko carana melo callako, na engka anakmu millau doangakko ri lebo'na tanae? Ya, saya mohon maaf. Ada anakmu yang masih hidup sering mendoakan kamu. Ini tuh anak yang soleh, Pak. Makanya appunnaiki wija-wija yang soleh, Ibu. Ibu, makanya ko biccu anana'e, yakko macaiki ko anakta, Ibu, aja nasakkerupa le podangngi. Biasa to tu engka tomatoa, ibu-ibu, naciri anakna makkeda anak setangngi. Berarti ko setangngi anakna, Bu, indo'na? Idi mitu makkeda. Aja nasakkerupa podangngi anana'e kasi. Tissegga Yusuf Kalla, Ibu? Ibu. Tissa Yusuf Kalla? Kegagi sisseng? Ko televisi, Ustaz. Iyaro Yusuf Kalla, Ibu, mattangangngi melo lo haji indo'na, dia naik mobil pada saat itu. Menre otona Yusuf Kalla, menre indo'na ko otoe, jokkani otoe kurang lebih mungkin jaraknya 200 meter. Engka maniha Yusuf Kalla menre ko bancianna otoe, aga je yaseng bancianna, lakka'na. Iya, idi to timoe, Pak, makkeda bancian. Sisenna giling karenne, makkeda engka je naseng anana imunri, paleppang otoe, Pak Supir. Paleppang otoe. Sisenna giling nangnge indo'na, la anakku pale naseng menre ko otoe. Sisenna jokka siero nangnge otoe, Bu, ipanoni nangnge Yusuf Kalla, menre si Yusuf Kalla. Makere-kereni karenne makkeda, "Lao kanda tonga matu ulunna anana." Tapi giling Yusuf Kalla, giling indo'na Yusuf Kalla, makkeda, "Pak Supir, paleppangngi kasi cinampe, namo cinampe mi. Meloka naseng doa-doangngi kasi anakku." Dan apa yang terjadi pada saat itu, Pak? Iyaro Yusuf Kalla ipatudang-tudangngi ri tujunna poppanna indo'na. Nappa nillau doangang anakna makkedana, "Tennapodo manaha matu ko maloppo ko mega to otomu." Jadi tissa tu Yusuf Kalla, Pak, semua mobil Toyota yang ada di Indonesia, otona maneng tu Yusuf Kalla telli. Itu doanya orang tua. Saya mohon maaf, Pak. Syekh Abdurrahman As-Sudais, engka temunna tomatoanna, mappalenna anreni, namala kasi pella najjappokeng ko mejangnge, macai mana indo'na, Ibu. Adde ko naseng ko Abdurrahmangnge, tennapodo maha naseng mancaji imanna ko Masjidil Haram. Apa yang terjadi, Pak? Ko loki umrah, biasa taratta itu, mappassempajang makkeda, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin." Itu nadanya Syekh Abdurrahman As-Sudais. Ya. Jadi ko maceki ko anakta, Ibu, Ibu, akkadaki, "Tennapodo manaha mancaji cama'na ko mattiro sompa. Tennapodo manaha mancaji kapolsekna ko mattiro sompa." Insyaallah. Ada beliau Pak Babinsa di sini, saya yakin kenapa bisa jadi polisi, wettunna lai tojang ko anakna kapang, nulle ada doanya orang tuanya, saya yakin, Pak. Iko pakkullemmenni alena, Pak, de nulle. Pasti adanya doanya orang tua. Walaupun sudah tidak ada orang tua itu, minimal pasti pernah didoakan dan berbakti anaknya kepada orang tuanya. Iya. Jadi aja kinangka kaleccu-leccu anakta, Ibu. Saya begini, Pak. Saya berceramah begini, de' ku macca, Pak. Saya tidak hebat, saya tidak pintar. Saya hanya dua mengandalkan ketika saya berdakwah. Tettongnga ke wattuangngi, Pak, saya bertabarruk kepada ulama dan saya bertabarruk kepada orang tua kami. Waktu kami di As'adiyah Belawa, mappagguru mompi gurutta Rapi Yunus Maratang, anakna gurutta Yunus Maratang, makkedai tomatoakku, Pak, iye naseng matu nakko purai pengajian naseng gurutta, itu Senin Kamis gurutta datang. Akkabettakko naseng sibammu male ro waina gurutta minungi. Ya. Dan saya sering minum itu airnya gurutta, Pak, Ibu. Tapi aja si matu nangka lallu waiko. Pada ko takkalalla wae mena menre ote, Ustaz, Ustaz. De, artinya to panrita iyaro, Pak. Engka tonga tu yasa barakka. Ya, engka yasa barakka. Dan itu orang tua, yekko yello doangangi anakta, Ibu, tukka yero nange songkokna karena ada koneksi di atas kepalanya ini. Dan saya biasa nadoa-doangi gurutta, makkada biasa nalukka songkokku gurutta, makkeda tabe, saya mohon maaf. Ini di atas ubung-ubungnya ada koneksi di sini, Pak. Pekko carana, Ibu, salawaki bawanni anakta. Allahumma faqihu fid din wa allimhu wa ta'wil. Anas bin Malik didoakan oleh Rasulullah yang dikatakan lautan ilmu. Kalau perempuan, Allahumma faqiha fid din wa allimha wa ta'wil. Pekkoni pale, Ustaz, de kasi wisseng pabbahasa Ara'i, assalawa bawang, Ibu. Makanya orang tua itu, ketika anak yang mau pergi sekolah, ajakna naturi bau-bawang limae. Ketika dicium tangannya itu, orang tua itu nasapu-sapui lima kirinna, nasapu-sapungi ri tujunna serra'na. Iya. Salawaki bawanni, Pak, mau lima kali, tujuh kali, sembilan kali, 11, 13, 15, yang penting itu bilangannya ganjil nasa gurutta. Iya. Insya Allah itu anak-anak, Ibu, yakko tasalawakimu ulunna nasa gurutta, ko melo magguru, apapun yang disampaikan gurunya itu malemma natarima ero yasengnge paddissengeng. Iya. Yang kedua, ketika kita menimbang ilmu, tolong sampaikan anak kita, Ibu. Kakella-kellai yakko melo lo massikola, sure jolo majjenne. Ya. Walaupun tidak ada sebenarnya, Pak, kaitannya wudu dengan menuntut ilmu, sebab dua mitu jenne, takbiratul ihram sibawa tawaf. Tapi assennu-sennurenna to panritae, Pak, yakko majjenne iya nanae nappa lo massikola, malemma to tu natarima itu yasengnge paddissengeng, Pak. Itu yang diajarkan oleh guru kami, Pak. Makanya engkaki didi agama anakta, serekkuammengngi tennapodo mattuju lokko agamana Puang Allah Ta'ala. Amin. Selanjutnya, iyaro nangnge Nabitta lettu'ni ko Palestina. Ya. Ada 124.000 nabi tajengngi Nabitta koro, Pak. Sissoro-sorongngi wettu ero, Pak, te mancaji imang. Iya, saba de namelo ko tania Nabitta mancaji imang. Jadi dua tu aga-aga, Pak, maderri sissoro-soro te mancaji imang, siruntu'i padanna macca mangimang, sibawa siruntu de nisseng mangimang. Itu dua, Pak. Idina, idina. Yang kedua, aja laloki kasi nengka cacca imatta, Pak. Saya dua kali, Pak, mau diangkat menjadi imam, saya tidak mau. Masjid Jami, satu Masjid Bani Mandu. Itanaika koro wette, magi je Ustaz de natamelo mancaji imang. Ka mawata je mancaji imang, Pak Haji. Magi Ustaz? Ka iye mato papoji, mato pacacca. Betul atau tidak, Ibu? Walekki akkalabarakang, ah. Pu Imang, tette asera baja di. Ero Pu Imang, de namelo mappattajeng. Siparapa pi na tette asera, engkani ko yawana dengnge. Mette mana pannasui makkada, to mana je Pu Imang, depa namanasu ulunna bembe, engkani dekapa nanasu benena. Luar biasa to. Jaji ero kasi nangkalinga Pu Imang, Pak, nasappura rona makkada, sabbara ko ati, marana ko jantung. Sisenna kedua nasi, engka sito molliwi, Pu Imang. Tette sera ba jadi, ero kasi Pu Imang, de namelo mappattajeng, Pak. Tette sera lewa 20 menne nappa engka. Mannoko-noko punna sare to mana je Pu Imang, anre mo yollirengngi mappanganro-nganro. Jaji mawatang tongeng tu itu mancaji pegawai sara, Pak. Saya mohon maaf, Pak. Makkedai gurutta Sanusi Baco, mantan Ketua Majelis Ulama Indonesia Provinsi Sulawesi Selatan, iyaro naseng, "Nak, ko meloko mancaji imang atau pengurus masigi, kebba padoccilimmu." Iya, kebba padoccilim. Nasaba mawatang ladde itu mancaji imang, Pak. Makanya sebenarnya itu, Pak, kalau mau angkat jadi imam, utamakan dulu akhlaknya. Saya tidak pernah memprioritaskan bacaan dulu, Pak. Nasaba aga na gunana ko mega bacana tapi degaga pengadaranna. Nasaba makkeda Nabitta, "Khairun nas ahsanukum khuluqah." Sipukessi-kessingi siddi rupa tau, iyanaritu makanja'e ampe-ampena. Saya pernah, Pak, dapat informasi di luar Pinrang, Pak. Engka anana imang tarwi, kebetulan iyaro masigi, Pak, ada asramanya. Na iyaro nangnge, Pak, imangnge, imang tarwie, asal pura mappattarawe, loi, aga je istilahna ero maggenra-genrangnge koe, Pak? Ah, patrol. Tette 2 pi nalisu. Jadi setengana 3, tette 3 matinroni. Iyepa napasedding iyennangnge ananae, yakko meloi buka tauwe. De'gaga sempajang subuh, loro, assara, mangaribi, Pak. Sanna makkeda gare Pu Imang, menre tuddu'i pintunna, magi je iko naseng di. De moto naseng massempajang subuh naseng. Pu Imang, naiya nasala yolli memang majje tu mappattarawe. Dene suro ka mappassempajang, wae. Kada Pu Imang de toje suro ko mangimang, tama ko massempajang. Iyena dena ya dipayala imang tarwi. Kalau ada imang tarwi itu tidak sholat fardu, aja lalo pattakkai mancaji imang tarwi. Saya mohon maaf. Napegau'i nangnge sunnae, de napegau'i waji'e. Iya. Saya mohon maaf, Pak, di. Apalagi itu pegawai sara itu, itu pentingnya akhlak, Pak. Makanya di posisi di sini, Pak, saya mohon maaf sedikit, cocok nih iya nangnge onronna mihrab ya, Pak. Ini letak mihrab, ini sudah bagus karena masuk wilayah mihrab. Ada mihrab itu, Pak, akkui tujunna nangnge imangnge monre massempajang. Saya mohon maaf. Saya, iyana onrangnge mihrab, Pak, iyana onrang makarama. Makanya itu di posisinya, tamani termasuk ya, Pak. Nasaba mabbua tengnga nih. Kalau di sini, Pak, ini bukan mihrab. Iya. Jaji, iyana tu maderri matara parillodoangnge, akkui tujunna mihrab e. Parillodoangngi Pu Imang. Tabe, taparaja dampeng. Kalau di sini itu bukan mihrab, Pak. Tania mihrab ke. Komi ilalangnge. Makanya yakko meloi doa-doangngi ananae, Pak. Tolli Pu Imang doa-doangngi ananae, itu letaknya di mihrab. Nasaba onranna malaika e ke, Pak. Saya mohon maaf, Pak. Yang kami pelajari dari guru kami, itu sanadnya, Pak. Yang kedua, aja na sembarangan ko imonrina Pu Imang. Itu marommo biasa. De toga ko lisse, akko miro Sulawesi Selatan. Aja na sembarangan, Pak. Nasaba magai, iyatu sitongenna pattujui anunna imangnge, bukan saf pertama, bukan. Tapi pas di belakang imam. Saya mohon maaf. Iyanatu onranna pegawai syara'e kue. Itu tidak boleh, Pak, di sebenarnya sini mappangadaraki. Bukan haram tidak, cuman mappangadaraki. Nasaba engka nengka wettu, Pak, loka massempajang subuh, tassakka mani abacana Pu Imang. Na Alif Lam Mim Tanzilu. Ko Jumai. As-Sajadah. Kakkoro marommo makkada, "Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin summa stawa." Nero nangnge Pu Imang tassakkai bacana, Pak, turi makkada, "Allahu, Allahu, Allahu." Mette manero imang imonri makkada, "Allahu la ilaha illa," lari ko Ayatul Kursi. Jadi de na sembarang, Pak, saya taparjang ada apa. Pekkoni pale Ustaz, ko de gaga lissakiwi, ya aga na mesti gokangi. Karena itu saf pertama, saf kedua, saf ketiga, saf pertama barisan malaikat. Ya, itu terkait masalah imam dan pegawai syara. Dan pegawai syara juga itu jangan terlalu jauh dari mihrab. Ya. Aja tamabela. Sebab engka to wita maderri sissorong-sorong, padahal itu pegawai syara, Pak. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maga Ustaz, detto kana metta? Detto padi? Ndak betul-betul kita kupas tantangan. Mengenai tentang salat, engka to cedde, Pak, masalah salat jenazah. Tabbule rampe masa sempajang. Biasa to iyaro aga-aga mega pangantara'na, cedde mi tamai laleng massempajangi. Engka tu haddese'na Nabitta, Pak. "Ma min muslimin rajulun fayaqumu ala janazati arba'una lam yusyrik billah." Nigi-nigi tau massempajangi keluargana, nigi-nigi tau mate, na 40 moto massempajangi naseng Nabitta, tidak menyekutukan Allah, de napaddoe Puang Allah Ta'ala, orang yang meninggal tidak musyrik, maka yaddampengi dosana alena lapong tau mate. Tamaki massempajang, Pak. Biasa iyaro aga-aga maddatu motoro, saya sempat sholat duhur, Pak, dapat sholat jenazah, maderri engka manengi saliweng, pegawai sara'i minattoangi sibawa pabbere jamaah ilalang. Saya mohon maaf, Pak. Luar biasa to tu appalanna, tania tu bang urane, makkunrai aga. Iya. Itu perempuan itu, itu mega tu appalanna, Pak, Ibu, massempajang sholat jenazah ki. Makkeda Nabitta, Ibnu Umar bertanya kepada Rasulullah, "Surona Puang Allah Ta'ala, siaga je ero siddi kirata, 1 kirat?" Jadi kalau kita salat jenazah itu, Pak, itu mendapat pahala 1 kirat. Tudang-tudangi Nabitta pura massempajang assara, najello'i Madinah Utara, tepatnya di Jabal Uhud, kada pada loppona ero bulue ko massempajang jenazah ko. Iya, luar biasa to appalanna, Pak. Makanya kalau kami, Pak, di Wajo, utamanya di kampung kami di Belawa, kalau ada jenazah itu, mabbere selleng ni Pu Imang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," langsung makkedde tauwe. Iya. Kalau kami di Pinrang biasa sholat ba'diyah itu bagus. Cuman kalau gurutta di sana, Pak, magi nakkedde, nakkitorengngi ko mega tau madde massempajangi lapong to mate. Itu sebenarnya, Pak. Pekkoni Ustaz, ba'diyah jolo ipego, nappa sholat jenazah bagus. Cuman makanjai kapang, Pak, ko sholat jenazah jolo, nasaba detto nassossong ka tau mate. Ya, dan luar biasa itu, Pak, pahalanya. Iya. Itu kan setiap daerah itu, Pak, beda-beda aturan di dalam masjid. Tapi kalau di kampung kami, saba mega mo patakkappo, nasaba epa je to na mega, Pak. Saba kapangngi ko pura te massempajang sunna, makurang ladde biasa nasaba makkadde-addekanni tauwe. Iya. Terkait masalah sempajang, iya si makmungnge jolo, Pak. Iya ko massempajangngi tauwe, saya mohon maaf. Yakko pura mabbere selleng Pu Imang, aja jolo tappa-tappa ta madde. Iya, iya tomi. De je wisseng makkada aga lellukko. Iya. Illo-illo dokko cinampa di dalam kitab Al-Lu'lu' wal Marjan, ternyata pale yakko mabbere selleng Pu Imang itu ada ratusan ribuan malaikat cado-cado ri laleng masigi millau doangengngi to massempajangnge pada saat dia berzikir, Pak. Engka bali bolaku, Ibu, Ibu. Assaleng mabbere sellengngi Pu Imang, tappetta pada gasingnge. Sisenna mana iyaro wettue, Pak. Di saf ketiga itu, utajang memang ni ko babangnge, assideppeka. Mabbere sellengngi Pu Imang, lo tanra memang ni poppanna. Ka kenro ko mello. Magi je iko wasengnge wae setiap sempajang tu ritappetta ko naseng Ustaz, 50.000 tahun yang lalu, pura nappannessani tu Puang Allah Ta'ala jama-jamangnge, benewe, totoe, amatengengnge. Ka, oh, enaro pale passabara de millau doang. Siang. Aga pale nabaca Pu Imang ko meloni millau doang, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Ayat iya, bukan hadis. Namakkeda Puang Allah Ta'ala, "Illauko walekko." Iya. Illau dokke je cinampa, kalaupun Anda tidak mau berjamaah, itu ndak masalah. Tapi minimal assikkiriki jolo nappa tasalai masigie. Iya. Tapi lebih makanja pa, Pak, ko berjamaah ki, Pak, marillau doang. Nasaba magai, de nerisseng makkeda niga tarima parrillau doanna, engka mana tokko biasa-biasa mi pakeanna namappale masyhur di hadapan Allah, naitarima parrillau doatta, Pak. Iya. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkait masalah salat, di dalam peristiwa Isra wal Mi'raj itu, Pak, di langit pertama sampai di langit ketujuh, ada beberapa yang diperlihatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada saat perjalanan Isra wal Mi'raj, giling lao kanangngi Nabitta, Pak, engka tau nita koro lariwi ko tamang-tamang surga, assaleng mattanangngi, purasi mattanang naduppa wassele'na, lari-lari ri tudunna tamang-tamang surga. Maka bertanyalah pada saat itu Rasulullah, "Wahai Jibril, magi iyaro tauwe naturi lari-lari lengnge ri laleng suruga?" Makkedai Pak Jibril, "Iyanaro tau Muhammad, iyanaro tau ya Rasulullah, to magala'e massidekka." Ya. To magala'e massekke, keluarkan infaknya di jalan Allah. Makanya perbanyak bersedekah, Pak. Apalagi besok lusa itu hari Jumat. Kalau mau bersedekah itu, Pak, makkedai gurutta pole DDI, gurutta Doktor Agus MTHI, ri laleng ceramana wita gurutta. Jika engkau mau beribadah kepada Allah, pandai-pandailah engkau beribadah kepada Allah, dalam artian sappai alebbirenna ko meloki massidekah. Ya. Kalau di hari Jumat itu, Pak, itu sangat mustajab kalau kita berdoa ri tujunna sebelum terbit matahari. Iya. Ko poleki massempajang subuh, Pak, bawa memekki iyaro di ibu, takemmo-kemmo iyaro die, lepatamai ko celenganna Paskas gajere, celenganna masigi, taniakangngi, itu tolak bala. Dan memang ada yang terjadi, Pak. Allah tidak melihat itu dari besarnya, Pak. Tania eganna. Yang penting mannennungeng moi ro nangnge pakkasiwiangnge. Nasaba makkeda gurutta Kali Sidenreng, itu yasengnge nappassidekka tellu. Pappalomo dalle, pappalampe sunge, pattolak bala. Dan betul-betul itu tolak bala, Pak. Engka nengka wettu, Pak, puraku massempajang subuh, ada pelepasan jenazah, kalau tidak salah itu di Tanru Tedong, di Pangkajenne. Wettukku jokka, Pak, engka tau koro wettue macai ku parkir iko yolo bolana otoe. Karena pada saat itu, Pak, ada rumah di situ, katanya rumah ini dijual. Nero le rissengnge, Pak, ko engka bola melo ibalu, berarti de' gaga tu lise'na koro bolae. Dan apa yang terjadi pada saat itu, Pak? Nabampai oto iyaro ibu-ibu, naseng to mana je iya, naseng de' gaga Pancasilana. Sisenna lo pakedo otoe, Pak, tamaka ilaleng mattaksia, selepas taksia, engkana agaga wangkalinga maggalipoppo koro agaga. Pura te mattaksia, ternyata napassalamaka Puang Allah Ta'ala, Pak. Iyaro nangnge punna bolae, naparkir pe makkoro onrakku, ko pesai koro yolo. Ternyata engka anak sikola leppo iyaro otona, anak itu katanya reppa ulunna kasi. Oh, kuasana Puang Allah Ta'ala. Melo tongeng passalamaki Puang Allah Ta'ala. Inatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum." Kadangi muaseng makanja ri sesemu, tapi maja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Kadangi muaseng maja ri sesemu, tapi makanja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Senna tuda-tudaka, Pak, kotoe, aturung palika pusajja. Oh, iya nannangnge barakka'na nangnge atukko melo massempajang subuh. Ternyata, Pak, engka doi ko kantokku, kuniakang memangngi tolak bala iyaro esso Jumae. Iya. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu e, melo lo sempa lo ajjamangnge lakketta itu hari Jumat, Pak. Iya. Ternyata napallicu-licu tu dalle Puang Allah Ta'ala ri tujunna itu esso Jumae. Makanya dalam peristiwa Isra Mi'raj ini, Pak, utamana bolana Puang Allah Ta'ala, kalau sudah tidak ada yang mau dibangun lagi, minimal itu disejahterakan pegawai saraknya, Pak. Saya mohon maaf, Pak. Nasaba magai engka biasa, Pak, marepa wita masigi, turi leromba, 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 sedangkan di dalam masjid tidak ada kegiatan keagamaan. Saya mohon maaf, Pak. Iyami je tu gunana sitongenna ipaloangi masigi, yakko mega jamaahna. Yakko makurangi jamaahna, Pak, aja'na tamaladde paloangi, tabongkarai kasi masigi. Nasaba magai, Allah tidak melihat besarnya masjid. Allah tidak melihat bagaimana kecantikan masjid. Tapi Allah melihat bagaimana orang berjamaah di dalam masjid. Ini tu naita Puang Allah Ta'ala. Ya. Makanya sininna tomatoakku, silessurekku, takkakella-kella lalo aleta lo mabberjama ri laleng masigi, Pak. Nasaba magai, engka nengka matu wettu meki lo masigie, malasani ko bolata. Engka nengka matu wettu meloki lo masigie, yassempajangi tomani ko Pu Imang, nasaba lisuni ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya jamaah yang dirahmati oleh Allah, tujuan sebenarnya peristiwa Isra wal Mi'raj itu, di samping sebenarnya Allah menghibur Rasulullah, nasaba 11 tahun kenabian Rasulullah, mate kasi benena Siti Khadijah, mate kasi amurena yasengnge Abdul Muttalib. Maka Allah menyampaikan kepada Jibril, "Ollirengnga Muhammad, meloka hiburi Muhammad." Setelah itu, kedua, dia datang menemui Allah, menerima perintah salat yang dulunya itu, Pak, sebenarnya 50 rakaat. Ya. 50. Tapi beberapa nabi di langit pertama sampai langit ketujuh makkada, "Muhammad, de nulle umma'mu. De nulle umma'mu. Iyanatu umma'mu kaminang maponco umuru'na, itu melo polangi 50 rakaat, lagi tu de nulle." Makanya dipangkas, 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 direvisi, direvisi itu, itulah jaji lima wettu sempajang, iyetona ro mawatang napegau wita umma sellengnge, Pak. Iyetona mawatang makka ajena ri laleng masigie, iyetona masussa pegau'i passuranna Puang Allah Ta'ala. Iyetu nyamanna, Pak, ko pabbere jama mate, otomatis itu mega tau massempajangiwi. Yakko pabbere jama malasa, sakit di rumahnya, sering dia berjamaah, setiap itu salat berjamaahnya itu terhitung, Pak, pahala berjamaahnya di rumahnya. Yakko tau pabbere jama malasa ko bolana. Yang kedua, yakko mateki, narampe-rampe madeceki tauwe. Nigero to mate, alena si fulang, weh, to kanja ladde tu itu tauwe. Pabbere jama tu magama tu kasi. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, nigi-nigi to rampe-rampe madecekki, narampe madecekki ko mateki, maka yaddampengi tu dosata ko Puang Allah Ta'ala, Pak. Iya. Cuman engka tosi tau mala parisi, makkeda, "Ai, pakanjaki mui jolo sipa'e nappa tollo mabbere jama." Salamanengngi, Pak. Assempajakko je jolo, iyaro masalah ampe-ampe iko mato napolai. Pekkoni carana meloko naleng hidayah Puang Allah Ta'ala, yakko de melo parapai alemu ri laleng masigie. Wettunna gilingi lao kiri Nabitta, laipitangngi naraka. Makkeda nangnge Muhammad, "Jibril, niga pale iyaro tau timmagganresengngi ulunna?" Nagganresa, nagganresa, nareppa'ni nangnge coccona ulunna, naruti nabbampang amompi. Makkeda Jibril, "Iyenaro tau de siseng mananengka napasuji ulunna ri laleng masigie." Saya mohon maaf, Pak. Makanya jamaah yang dirahmati oleh Allah, di dalam peristiwa Isra Mi'raj ini, tannapodo manaha iya kampotta napabbarakai Puang Allah Ta'ala, amin. Tannapodo manaha iya kampotta kasi Kecamatan Mattiro Sompa napassalai Puang Allah Ta'ala pole agaga mappabbito-bitawe, napaturunga kasi barakka ri laleng kampongnge. Mungkin itulah yang sempat saya sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Taparjanga dampa, Pak, kamana bicaraku tappa salah, itu datangnya dari pribadi kami. Kalaupun ada benarnya itu, itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Innallahi musta'an wa alaihi tiklan. Oh iya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان، وبلغنا رمضان، وبلغنا رمضان. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير النجاة وخير السخاء يا ذا الجلال والإكرام. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أنج المؤمنين في مجاهد في فلسطين. اللهم أنج المؤمنين، أعزة الإسلام والمسلمين. اللهم أنج المؤمنين في دار الدعوة والإرشاد في فطوبون. اللهم أعزة الإسلام والمسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق، من الله المستعان وعليه التكلان، وبالله التوفيق والسعادة. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.